Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem tiɣrifin. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, sxedmeɣ sin n lkisan n wurni arqaq, extra fin. Voilà, deux verres. Dagi ad s-rnuɣ yiwen n lkas n lfarina. Ata akka tettwalim. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ. Ad s-rnuɣ dagi-nni ṭrunya. Dagi ad s-rnuɣ lmelḥ, taɣenǧawt-nni n lqahwa. Ad s-rnuɣ dagi tacekkart n la levure. Lmelḥ-nni toujours ttarramt-tt de côté, ur tessexlaḍemt ara anda tella la levure-nni. Ur srusuyemt ara lmelḥ-nni sufella n ṭrunya. Ata dagi-nni ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ akkagi-nni ciṭuḥ. Dagi ad s-rnuɣ rebɛa lkisan n waman imuẓɣlen. Hatay. Alors, deux verres de semoule extra fine, un verre de farine, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure de boulangère, une cuillère à café de sel et quatre verres d'eau tiède. Hatay dagi-nni mi s-rniɣ rebɛa-nni n lkisan. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ. Akka tettwalim, ad ddmeɣ s wacu ara t-rwiɣ, iwakken ur ɣ-id-ixeddem ara akkenni d les grumeaux. Hatay. Ad terwim mliḥ alamma twalam awren-nni akked lfarina-nni yerwi akked waman-nni. Hatay akka tettwalim. Dagi-nni ad nɛeddi ad t-id-nesmir ar le blender, neɣ ma tesɛamt le bras mixeur. Hatay, ad t-id-smireɣ ɣer da. Ad d-tinim ayɣer ur tesmireḍ ara kullec ar daxel le blender-agi-nni. Axaṭer ma smireɣ kullec ar daxel le blender, mačči ar daxel usaladi-agi-nni, ad kent-id-iqqim akken akk d les grumeaux. Lfarina-nni ur treggu ara mliḥ akked waman-nni, ad tezzer lfarina-nni akked wewren-nni ar swadda le blender, et du coup, ur kent-id-itteffeɣ ara la pâte-nkent lisse. Daymi t-mélangiɣ daxel usaladi, et ensuite smireɣ-t-id ar le blender. Dagi-nni ad teẓḍemt akken i waḥed 1 à 2 minutes, akken i tettwalim. Neɣ tzemremt ad txedmemt le bras mixeur. Ata akka i tettwalim. Ma twalam la pâte-nkent zuret, tzemremt ad s-ternumt nnefṣ n lkas n waman. Ata akka i tettwalim. Tteffɣent-d tiɣrifin d tileqqaqin. Hatay dagi-nni mi rwiɣ kullec, tura ad ɛeddiɣ ad t-id-smireɣ ɣer daxel usaladi-nni deg wagi d-nerwi abrid amezwaru. Nniɣ tteffɣent-d acek-itent, tteffɣent-d d tixfifanin. Hatay akka i tettwalim. Nekkini après rniɣ-as nnefṣ n lkas n waman. Dagi ur ẓriɣ ara, yecba-d Rebbi filmiɣ-t-id, truḥ-iyi la vidéo-nni. Ilaq la pâte-nkent ad tili d tarqaqt. Siyyemt-d yiwet, ma twalamt ur kent-id-txeddem ara tixemmuǧin-nni, rnumt-as ciṭuḥ n waman, semḥut-iyi bac ad d-ffɣent d tileqqaqin. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni n lxel, iwakken ad d-ffɣent xfifit. Hatay akka i tettwalim, ad terwimt kullec. Ad teǧǧemt akken i tura la pâte-agi-nni waḥed 2 à 3 minutes, ad testeɛfu. Et ensuite ad tɛeddimt ad tt-id-tessewwemt. Mi isemmeḍ akkagi-nni lḥal, nḥemmel ad nexdem akka tiɣrifin i ccetwa. Hatay ad ṭṭfeɣ lmeqla, ad tt-ǧǧeɣ alamma teḥma mliḥ mliḥ. Ad tt-dehneɣ ciṭuḥ n zzit. Ilaq ad teṭṭfemt lmeqli zuren, tazurant. Hatay akka i tettwalim, ad nɛeddi ad nebdu ad t-id-nessewway. Hatay tagi d tamezwarut, teffeɣ-d ma ca Allah. Nniɣ-d tteffɣent-d d tixfifanin. Nniɣ-d ma ur kent-id-txeddem ara akkagi tixemǧatin-agi-nni, rnumt-as ciṭuḥ n waman bac la pâte-nkent ad tili xfifet. Hatay akken i tettwalim, ffɣent-d, nniɣ-d Allah ibarek. Voilà, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nniɣ-as allez, semmeḍ lḥal, ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ tiɣrifin. Hatay. Yernu tteffɣent-d aṭas, Allah ibarek. En même temps, dqiqa, dqiqa ad tent-id-teswejdemt. Ma tesɛamt la quantité tameqqrant, ṭṭfemt snat n lemqali bac ad tɣiwlemt. Snat n lemqali, sewwayemt-d deg-sent i snat, iwakken ad tɣiwlemt ad tekksemt akkin-a ar rrif. Ha-t-an amek i d-ffɣent, nniɣ-d tteffɣent-d d tixfifanin. Ha-t amek i d-ffɣent xfifit, nniɣ-d lxel-nni i s-rniɣ yefka-yasent lxeffa. Ha-t-ay, d tizeggaɣin. Ur ɛjinent ara, ur sɛant ara aṭas akkenni la pâte. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Llant les recettes nniḍen, teɣrifin, sur ma chaîne YouTube. Awufan ad truḥem ad tabunim sur ma chaîne YouTube akked Instagram et TikTok. Toujours les délices de Samia et c'est la même photo de profil. Et la chaîne YouTube ad tafem aṭas, Allah ibarek, les recettes. Ha-t-an, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara n la vidéo s tezmert-nwen. Ur ttruḥut ara mbaɛid, qqimet alamma tfuk la vidéo-yagi.